Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. West Karbi Anglong Kheroni pen Jirikindeng adak auto rickshaw pen Alto a car kachetong pen ajok ahir ingtangrak areng ahu keso. Phre achiklo niphai 27 ningkan 2025 arni Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang proper Langmepi along auto rickshaw abang Kheroni anat vangbom, lason apor ahut ihum Alto a car ta Jirikindeng anat dambom un ahut menmen chepangno chom kachetong pen ajok ahir ingtangrak pen areng ahu sonanglo. Lapuson apor ahut rat atum pen tongsekot pen Kheroni Model Hospital along se kelangponji aphan vanlo. Areng keso abangphu amen Raju Ingti, Kheroni Auto Rickshaw Association amaiphu pusi pangthekpo. Bonta Kheroni Model Hospital along keso malomso langponlo. Seta accident ahir ingtangrak pen ajok Kheroni Model Hospital along pen lang un-edet pen ajok Diphu Medical College and Hospital along ansi refer pipon nangkoklo. Seta Diphu an keponji aphan 108 ambulance ihum ta kavedet ajok rat atum thurpaksi erset pungset aningthi rintilo. Aphong aphong Kheroni ahavar menmen akesung pholok ahut se kachelangji aphan mesen hospital ave lapen tongsekot pen ambulance long athai kave pen ajok Kheroni arvat atum kesung kachetong nang do-olo. Lasonthotsi pini lethot ta ladak Kheroni Model Hospital along ke amenchot thangnat kejoi ke se kachelangji aphan avarsai ave pusi ongdung arvat atum pen ningjepo. Kheroni Model Hospital along 108 ambulance kave ajok Lanka 108 ambulance hangchit khonta 2 inghongdet ta vangve pusi rat atum pen ningjepon. Private ambulance ihum do seta kevek abang kave ajok kesung kepho atum amena jongjong agari pensi chepon nangkoklo pusi ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. এতিয়া আমি দৰ্জা খুলি ল'ব লাগে। ৰাস্তাত যদি বাই চান্স কিবা এতিয়া যদি এক্সিডেণ্ট হৈ যায়, তেতিয়া পুলিচে কাক ধৰিব? আমাকে ধৰিব। এম্বুলেন্স অলৰেডি নায়ে, নিজৰ গাড়ীৰ পৰা লৈ আছো। এতিয়া চাওক, বোলে দৰ্জা খুলি ল'ব লাগে। এইটো কথা হ'ল নেকি? দৰ্জা খুলি ল'ব লাগে বোলে ৰাস্তাত। ৰাস্তাত যদি কিবা যদি এক্সিডেণ্ট হয়, পুলিচ আমাক এৰিব নেকি? এইটোৱে ব্যৱস্থা, মডেল হস্পিটেলৰ ব্যৱস্থা, পুলিচ প্ৰশাসনৰ ব্যৱস্থা এইটোৱে হয়। আপোনালোকে নিজে চাওক, মিডিয়া ভাই ককাই নিজে চাওক। আমি নিজৰ গাড়ীৰ পৰা লোৱা পাছত এইটো চাওক, পলাই গ'ল এতিয়া। এতিয়া কি ক'ম এতিয়া, আপোনালোকে নিজে ভাবক। 3 ঘণ্টা পাছত আহিছে ইয়াতে। আমি অলৰেডি নিজৰ গাড়ীৰ পৰা ঠিক কৰা হৈ গ'ল লোৱা পাছত। এতিয়া এনেকা হয় নেকি? এনেকা হয় নেকি গাড়ী? মডেল হস্পিটেলৰ, খেৰণি মডেল হস্পিটেলৰ 108, 3 ঘণ্টা ৰখিছোঁ। প্ৰশাসনৰ মানুহ আছে, OC ছাৰে নিজে ফোন কৰিলে, বোলে ইয়াতে আছে। এতিয়া আহিছে। কোনোবা ৰিস্ক ল'ব নেকি? উপায় নাই কাৰণে আমি নিজে ল'ব লগা হৈ গ'ল। ৰিস্ক ল'ব নেকি মোৰ ল'ৰা? এনেকাতো কেনেকা হ'ব? চাওক, আজি ইয়াত কিয় ইমান সমস্যা হৈ আছে, মই এটা কথা ক'ম। প্ৰথমতে এম্বুলেন্সৰ কাৰণে আমি এক্সিডেণ্ট হৈছে, এক্সিডেণ্ট নিজৰ গাড়ীৰ পৰা লৈ আনিলোঁ, ডক্টৰে চালে, ন' প্ৰব্লেম। ডক্টৰ চোৱাৰ পাছত এতিয়া আমি এম্বুলেন্সক আমি কণ্টেক্ট কৰিলোঁ। ইয়াতে গভৰ্ণমেণ্টৰ এম্বুলেন্সো 45 মিনিট লাগে লংকাৰ পৰা আহোঁতে। এইটো আপোনালোকে নিজে ভাবিব, লংকাৰ পৰা খেৰণি আহোঁতে 45 মিনিট লাগে। এইটো number 1 point. Number 2 point, private ambulance ইয়াতে খাৰা আছে। কিছুমানে কৈছে বোলে ড্ৰাইভাৰ ভাত খাব গৈছে। আচ্ছা, ড্ৰাইভাৰক কিছুমানে কণ্টেক্ট কৰিলে, কণ্টেক্ট কৰি এতিয়াতো নাই। এইটো আমি মানিছোঁ যে কিবা কিবি হৈ গ'ল, অহা নাই। থানাৰ পৰা পুলিচে আহিছে, থানাৰ পৰা পুলিচ আহি ছাৰে নিজে ফোন কৰিলে যে ছাৰে কৈছে যে ফাৰ্মাচীত কোনোবা বোলে অজয়ৰ বোলে ফাৰ্মাচীত কাৰোবাৰ বোলে চাবি আছে, চাবিটো গৈ লৈ আনক। তাত গ'লোঁ, পুলিচে গৈছে আৰু আমি গৈছোঁ। যোৱাৰ পাছত তাত না চাবি পাইছোঁ, না দোকান খোলা হৈছে, ছাৰে নিজে গৈছে। তে ইয়াৰ বিষয়ে ইয়াত অলপ কোনোবা যদি কনচেনট্ৰেট লয়, তে আমি বহুত ভাল পাম। আৰু ইয়াত 108ক আপোনালোকে ফোন কৰিছিলে? 108ত ফোন কৰিলোঁ। হয়। 108ত ফোন কৰিলে কি ক'লে তাহাঁতে? লংকাৰ পৰা আহোঁতে 45 মিনিট লাগে। হয়, এতিয়াও আহি পোৱা নাই। এতিয়াতো 45 মিনিট এবাভ হৈ গ'ল। এবাভ হৈ গ'ল। এতিয়া 45 মিনিট বেছি হৈ গ'ল এতিয়া। প্ৰায় 2 ঘণ্টা। য়েছ, অলৰেডি 2 ঘণ্টা হৈ গ'ল। এতিয়া লংকাৰ পৰা আহোঁতে আপুনি সোধক, যিমান ইয়াত এছ'চিয়েশ্যন আছে, যিমান ইয়াত প্ৰাইভেটবিলাক আছে বা বাইক, স্কুটি চলায়, লংকাৰ পৰা আহোঁতে 45 মিনিট নালাগে। আমি ইটোও মানিছোঁ, ঠিক আছে, ক'ৰবাত ইমাৰ্জেঞ্চি আছে, ক'ৰবাত কিবা আছে, এইটোও আমি মানিলোঁ। এতিয়া 45 মিনিট এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই, এতিয়া 2 ঘণ্টা হৈ গ'ল, এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই। মুঠতে এটা কথা ক'ব পাৰি যে যি 108ৰ যিটো সেৱা, সেৱা। সম্পূৰ্ণভাৱে আপোনালোকে বিফল। বিফল। এইটো আৰু বিফল। আগতেও তেনেকুৱা ঘটনা 10ৰ বিষয়ে সম্পূৰ্ণ একদম বিফল। আৰু ঠিক আছে, এইটো বিফল, বিফল, গভৰ্ণমেণ্টটো কি ক'ম আৰু, প্ৰাইভেট ইয়াতে গাড়ী থৈ দিছে এতিয়ালৈকে, না ড্ৰাইভাৰ আছে, না কি আছে। এইটো ইয়াত, এইটো প্ৰাইভেট, এইটো কি, কোনে এইটো? এতিয়া ফেশ্বনৰ কাৰণে থৈছে নেকি এইটো এম্বুলেঞ্চটো? চাওক। পেচেণ্টজনৰ নাম কি? পেচেণ্টজনৰ নাম হ'ল ৰাজু ইংতি। মই ৰাজু ইংতিৰ দাদা হয়। হয়, হয়। চাওক, মই সঁচা কথা ক'ম, ইমান মেজৰ হোৱা নাই। মই সঁচা কথাটো কৈছোঁ, ইমান মেজৰ হোৱা নাই। কিন্তু চাওক, বাই চান্স ইমাৰ্জেঞ্চি হৈ গ'লে, ছাৰে, অ' চি ছাৰ নিজে ফোন কৰিলে, থানাৰ পৰা নিজে, এতিয়ালৈকে ৰেছপণ্ড নাই। আমাৰ নিচিনা সাধাৰণ মানুহ কাৰণে ৰেছপণ্ড কৰিব নেকি কওক? আৰে পুলিচৰ মানুহ কাৰণে যদি ৰেছপণ্ডেই কৰা নাই, তে আমাৰ নিচিনা মানুহ কাৰণে কেনেকৈ ৰেছপণ্ড কৰিব? আৰু হস্পিটেলৰ মানুহ বোলে কৈ আছে বোলে আমাৰ পৰা বোলে 108 একো লিংক নাই বোলে, আমাৰ একো নাই বোলে, এইটো কেনেকৈ হ'ব এইটো? চাওক, আপোনালোকে অলপ তদন্ত কৰি চাওক। এই হস্পিটেলটো কি? Model hospital? Model hospital, Kheroni model hospital. এবাৰ নহয়, বাৰে বাৰ হৈ আছে। এইটোৰ কাৰণে আমি অলপ মাত মাতিছোঁ আজি, অলপ মানে মাতবিলাক অলপ ডাঙৰ ডাঙৰ হৈ গ'ল। এইটো একো প্ৰব্লেম নাই। আৰু যোনটো এক্সিডেণ্ট হৈছে, এইটো অটো এছ'চিয়েশ্যনৰ প্ৰেচিডেণ্ট হয়, এইফালে আহিছে, এইফালে ছেক্ৰেটাৰী হয়, তেখেতে ক'ব এতিয়া। বাদ বাকী যিমান ক'লোঁ, এইফালে সোধক। মডেল হস্পিটেল খেৰণি যিকোনো ঘটনা হ'লে আমাৰ অটো এছ'চিয়েশ্যনৰ পৰা আমি ধৰক ক'ৰবাত লংদাং, লাংচিথিং, কিবা কিবি, বৰষুণৰ দিনত ডেলিভাৰী কেছত যেতিয়া পেচেণ্ট আহিব নোৱাৰে, আমি গৈ হেল্প কৰি এই মডেল হস্পিটেলত আমি লৈ আনো। কিন্তু চাওক, আজি এই মডেল হস্পিটেলত চাওক, আমাৰ অটো এছ'চিয়েশ্যনৰ প্ৰেচিডেণ্ট এক্সিডেণ্ট হোৱাৰ বিবেক, যেতিয়ালৈকে এক্সিডেণ্ট হৈ গ'ল, তেতিয়ালৈকে আমাৰ এতিয়ালৈকে ফোন কৰি কিনি এম্বুলেঞ্চ আমি ইমান কল কৰিলোঁ, private ambulance call কৰিলোঁ, তেতিয়ালৈকে আমাৰ এম্বুলেঞ্চ এতিয়ালৈকে অহা নাই। এতিয়া 1.5 ঘণ্টামান হৈ গ'ল, এতিয়াও আপোনালোকে চাব পাৰিব, তাত আছে। প্ৰশাসন আহি আমাক বুজাইছে যে আহি আছে বুলি, কিন্তু এতিয়ালৈকে অহা নাই। ক'ত ৰেফাৰ ক'ত দিছিলে তেখেত? ৰেফাৰ দিছে আপোনালোকৰ ডিফু। কিন্তু এতিয়ালৈকে চাওক আপোনালোকে। কিমানমান সময় হৈ গ'ল এতিয়া? এতিয়ালৈকে 1.5 ঘণ্টা পাৰ হৈ গ'ল ছাৰ। আপোনালোকে বুজি লওক, আমাৰ অটো এছ'চিয়েশ্যনৰ প্ৰেচিডেণ্ট ৰাজু ইংতি, তেওঁ এক্সিডেণ্ট হোৱা, তেওঁ কোনোবা বেলেগ মানুহ এক্সিডেণ্ট হ'লে তেওঁ আহি হেল্প কৰি আমাৰ নিজৰ গাড়ীৰ পৰা আমি ৰেফাৰ লৈ যাওঁ। কিন্তু আজি এই এনেকা মূলতে আজি 108ক আপোনালোকে বাৰে বাৰে ফোন কৰিছে? ফোন কৰিলোঁ। তথাপি অহা নাই। কেইবাৰমান ফোন কৰিছিলে আপোনালোকে? আমালোকে ছয় সাতবাৰ ফোন কৰিলোঁ, আহি আছোঁ, আহি আছোঁ বুলি কৈ অহা নাই। মানে মোটামুটি 1.5 ঘণ্টাৰ পৰা আহি আছোঁ বুলি কয়। আহি আছোঁ বুলি কৈছে। এতিয়া চাওক, এতিয়া ফোন কৰিছে, এতিয়া কৈছে দৈয়ঙৰ পৰা আহি আছোঁ বুলি কৈছে, দৈয়ঙৰ পৰা আহি আছে বুলি কৈছে, এতিয়াও আধা ঘণ্টা হৈ গ'ল, অহা নাই। আৰু প্ৰাইভেট এটা এম্বুলেঞ্চ আছে, আপোনালোকে ভিডিঅ'টো লৈ ল'ব, তাত আমি ফোন কৰিছোঁ, ফোন কৰিছোঁ, কৈছে আমি যাব পৰা নাই বা একো কিবা ৰেছপন্স একো দিয়া নাই তেওঁলোকে। এনেকা হ'লেতো নহ'ব। দৈয়ঙৰ পৰা যিটো আহি আছে বুলি, এইটো কি বাহন হয় এইটো? এইটো এম্বুলেঞ্চ আহি বুলি কৈছে, আহি এম্বুলেঞ্চ এতিয়ালৈকে 108? 108। 108 বুলি আহি আছে বুলি কৈছে, কিন্তু এতিয়ালৈকে অহা নাই। এতিয়ালৈকে 1.5 ঘণ্টামান হৈ গ'ল, আপোনালোকে নিজে চাই ল'ব, অহা নাই। আপোনালোকে নিজে চাই ল'ব। আপোনালোকে চাওক, আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট এনেকা পৰি আছে ৰাস্তাত, না আমি অটো লৈ যাব পাৰোঁ। এতিয়া আপোনালোকৰ বিভাগক কি ক'ব? আজি যি সমস্যা, আজিৰে বুলি সমস্যা নাই, প্ৰতিবাৰে তেনেকুৱা এটা সমস্যাত সন্মুখীন হয় আমাৰ খেৰণি স্থানীয় ৰাইজে। নহয়, নহয়, মই সেইটো কাৰণে কৈছোঁ, সন্মানীয় CM sir আৰু আমাৰ, কি কয়, আমাৰ কিবা কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ CEM ছাৰৰ মই ৰিকুৱেষ্ট জনাইছোঁ যে আপোনালোকে, মই বাৰে বাৰে মই চাব, এইটো মই নিউজ দি আছোঁ আৰু আপোনালোকে চাই ল'ব যে খেৰণি মডেল হস্পিটেলৰ সেইটো এটা প্ৰব্লেম হৈ আছে। চাওক, যোৱাকালি এজন ৰাতি মই পেচেণ্ট আনিছোঁ, তাত নাৰ্ছে চেলাইন দিবলৈ মাতিছিলে, কিন্তু নাৰ্ছো অহা নাই, ডক্টৰো অহা নাই। যোৱাকালি ৰাতিও তেওঁ ইয়াতে ঢুকাই কিনি গৈছে। এনেকা হ'লেও আমাৰ বহুত দুখৰ কথা। এতিয়া চাওক, এইটো আমাৰ খেৰণি, গ্ৰেটাৰ খেৰণি অটো এছ'চিয়েশ্যনৰ প্ৰেচিডেণ্ট, তেওঁ এক্সিডেণ্ট হৈছে। তেতিয়ালৈকে আপোনালোকৰ এম্বুলেঞ্চ আৰু সেৱা, কিবা কিবি ডক্টৰ সেৱা, আপোনালোকে ডক্টৰ সেৱা দিছে, ৰেফাৰ দিছে, কিন্তু এতিয়ালৈকে নাই। এম্বুলেঞ্চ নাই, নাই। ঠিক আছে। Manja Karbi Anglong Territorial Social Security Association asai hem along ITPKA, KATSSA, KUYA, KAD, WA, KSYC, KAIPO, YAAC, UPKA, KYDA, hamphang asong 90 atum chingrumsi Karbi Anglong longle phelang aphuthak Sixth Schedule Constitution aron ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council along pusitame Sixth Schedule Constitution ketok aron ateng pensi kam klempon nangji pusi hamphang asong 90 atum chingrum pen pherangke amei kangni. Tangte 90 hamphang asong atum pen pherangke amei kangni pon alamthe an angton pen arjupon ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Pini Manja KATSSA asai hem along kachetong song sirkep a president lapen secretary, mephu lapen kongchunbang atum an pen pini ladak tongsekot ason si mandetlo, pherangke amei kepha along birta kapachetak pherangke abidung atum nangkehumri mate nangkachetongdun pen non labangso apor arni chiplir mate ingting rimrim apor ahut itum tongsekot pen labangso Karbi Anglong arat aphan isi abirta kapachiniji pura nelitum ketong simong pen kachetong ra labangso amei nelitum phailo. Lasi labangso along nanglitum nangchetongdun pherangke abang atum aphan ta akiru pilo. Lapen anparta me ladak tongsekot pen chitsik sipin pen, cheparju soisoi pen kachetong ladak ITPKA mephu lapen kongchunbang lapen kachetong KADWA mephi lapen alangli along cherap kongchunbang atum lapen KAIPO hamphang pen amephu lapen kongchunbang lapen KSYC mephu lapen kongchunbang lapen KUYA amephu Teron Sangho lapen alangli along kongchunbang lapen YAAC a president secretary lapen dak methang asai hem, hem tiripi lo, tiripi ason lo KATSSA hamphang asong pen lapen UPKA mephu lapen kongchunbang lapen KYDA. La song sirkep, songkep chelangsi pini labangso rat aphan birta kapachetak nangkok alamthe lapu helo. Lasi ningkan hini kethom bak lo Karbi Anglong, Karbi Anglong along je ilitum longle phelang alam kejut un-e pleng un-e mane arengso bangso lapen jel jang bang jang si chelang bang chelang nang. Ipot ma Sixth Schedule along, Sixth Schedule alongri along ilitum tribal belt and blocks, jitu Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 along jitu tribal belt and block under chapter 10 ilitum aphan labangso protected area pu itum aphan arsikrung a constitution ilitum aphan nangketokpidak along. Labangso constitution ateng, labangso aron ateng pen ilitum Karbi Anglong longle phelang abangke cherai komhip nang pu song dhorom chipupepin pen labangso khei alongri, khei Karbi akhei lapen Karbi alongri pejok nang pu kachesong erset pungset ahut sitame pini labangso amei along nelitum kaningje pon nangkok. Mate pini labangso amei along nelitum kepha pen Karbi surangdo arat aphan kepachini kangtung, kepachini nangkok alamthe pini nangtum pherangke birta kapachetak apinpo atum aphan nangkechohang pen, akerap kehang pen pini rat aphan kepachini nangkok alamthe lapu helo. Ladak labangso kachesong erset pungset ahut sitame ilitum Diphu Manja along, Manja along abangke Bihari akhei atum, Bihari akhei atum vangsi Bang krepho bang ingkoi ni abangke Karbi atum alongle ladak abangke alangtum nambomlo. Karbi akhei angbong kali sitame akaprek alongle sitame latum abangke department alongle sitame alangtum abangke illegal encroachment aron pen alangtum dopithit labangso alam abang pini labangso alam nangklang abang. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan batai batai lo kachiningri. Sixth Schedule along nanglitum 1951 Karbi Anglong District nangkelong pen Karbi Anglong District Administration mate ilitum ladak kachijaiji aron 1951 ilitum district longdet pen Autonomous District ilitum kachelana ajakong kelongpo, kelongtang aphi sitame pi apotsi bang akhei aphan non anta longle, alongle kipi lapen apatta kipi sitame pi apotsi ington un-edet ma pu. Sitame Sixth Schedule along, Autonomous Council along aron ilitum 1951, 1953, 1954, 1979, 1981. Karbi Anglong Land Reform Act, Karbi Anglong Land and Revenue Regulation Act, la Assam Gazette chepapass det aphi prohibited restriction klardak aphi sitame ilitum council pen labangso akekhang avedet. Lasi dak non Manja along amat ke bang ingkoi bak nangplengtanglo je hem akangtui kangtui nangpimtanglo lapen hala longle kenam ta non anta ingtonte. Labangso along nelitum kachini aphan ri tarliplo. Kachini dak aphan bang akhei atum koson, Karbi atum kosonsi pine, tame Karbi atumsi penang an alangtum parok ahom aphan abik idun archak kipi pen latum aphan kenam ajakong pidet. Lapen hala penang an aron abangke bang akhei atum re la kopine pina alam so alam sa sitame hala Karbi atum abangke isi akilu do, isi akephere do pupo, latum ke police army aphan, alangtum aphan lam hoi pipo, lahelo alangtum ke Karbi alongle thi-i-et. Lasi labangso along abangke pini KATSSA klembang, kongchunbang Rangsina Teron pen mathaponsi kadokave aphan pangumre aphrang isi thirklung nangji, labangso issue abang ilitum Karbi Anglong song dhorom chipupe, song ane pathethe pen ilitum abangke la aron re pen patta kipi cancel nangji, lapen ladak aron re pen kedo abangke council atum non ma notice pirat latum aphan adim aklong pangthai nangji, lapen eviction back nangji pu aputhak abangsi pini Karbi Anglong administrative ilitum aphan ladak nong kikhibom Sangpi Nirola Phangchopi arideng isi arsik krup alo, alang rideng kepajir dolo. Lasi non ladak ilitum song sirkep songkep akemang song lale kemang kali. Song atum akemang kali. Pini ladak kachingrum lake Karbi pusi kachingrum. Karbi akhei lapen Karbi alongri, Karbi alongle phelak, bang akhei aphan pek nangne pu akemang pensi pini ladak so-arlo atum asong lapen do-an akorte president secretary pen pini labangso arsik krum pen chisongji pu alam abangsi pini abangke rat along ilitum vang nangkok abangke. Lasi longle phelak kachisong aron si itum aphan thikpi, nangtum Karbi atum alongle, nangtum Sixth Schedule aron along abangke bang akhei aphan longle pilongle pu akitok dokok pusi labangso aron abangke nelitum kachi-op thikji pusi pini ladak Karbi Anglong East lapen West Karbi Anglong along asolangdo arat aphan ta ning kepathe lapen ladak non-tribal atum aphan sitame nangtum ta chere non pu abangsi nelitum ta ladak pen isi abirta kepachini kangtung abangke lahai lo. Lapusi council atum along sitame nelitum non chingrumpet pen chingvaisi council arideng nelitum akachisong angdeng abang klem nangkokji. Lapen haladak aron re pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM puverlo. 1951 aphrang pen kevang atum aphan ke pidolongji, patta ta piji. Sitame 1951 aphi pen kevang atum aphan 1960, 1970, 1980s atum aphan akevang atum ke nelitum longle patta pipe pusi ke. Lasi labang ke nelitum ta chidondunlo. Lasi labangso kachidon ateng pen abangsi non aphi verified nangji. Konat komantu aningkan si lahai parok atum aphan patta kipi. Komat amondol, komat SK, komat RO si patta kipi. Halabangso abang retarded si council atum sita methang a-Karbi sitame kechokche abang abangke labangke abisar abang do nangji. Lapen alangli CM hei kipu alangli rat aphan kethan dak kapachini dak jitu 1951 aphi pen kevang dong ha patta pilongle lapen pipe council pen pu alangtum rat aphan kachechak lup halabangso alamthe kethan kepaklar dak ateng pen jongsi alangtum non parok ahom atum along Bihari Bengali atum alongsi lahai patta do-et-de. Bangke kai kelong, konat pensi kelong. Komat amundor lo laso itum Karbi Anglong along le phelang non apachuhri sai. Halabang retarded si emethang Karbi angbong sitame lake akachingsai dokok nangji. Athe laso amonit abang, labangso officer, labangso amundor, labangso SK, labangso ARO ke lake khei kejor, khei abi kangsip, khei abi kachongsip, nang longle phelang kejor pen nang khei kechipirjir abang, a-officer pusi, alangliphan ke bisar Karbi ahomaj along pen, Karbi angbong pen, Karbi aron pen alangliphan bisar, thedung abisar do nangji. Kali neli pute ilitum akhei ke labangso kachetonte, bang akhei aphan kepathe, bang akhei aphan kerap ajoine, ilitum alongri phelang ilitum akhei ke labang ke nang-ikdetji, nangvirdetji, nangjutdetji. Mo ke angse ye a-Karbi masi avedetji. Labangso along ilitum chiraikom kelo ma? Pini ilitum song atum tong labangso ase angtong chipichot pum nangpo ma? Mentulo te Karbi atum itum ni isi do pen methang longri, methang akhei itum karjap piji ke. Pini nanglitum ningari media atum ke netum media a-duty lo, Karbi sita nangtum song atum ni ichot mat putong nangtum matha po ma? Kali don atum, nanglitum ta methang alongri, methang akhei jok nangji pu aning angthe nanglitum ta dothip pu abangsi netum akekroi do. Lapusi Karbi, so Karbi atum an itum ning isi dora, emethang longri, methang longpat, methang akhei aphan abangke ilitum arjap thip pensi song nangpo abangsi neli ke abatai batai lapen pini le thot labangso akachiningri abangke. Lahelo lasi ladak song kachingrum pensi pini labangso khei isi netum lo, song hamphang asong puji pupe Karbi te Karbi, Karbi akhei puke akaprek atum le nangrapdunji kali. Konane a-Bihari kevang pen, konane a-Bengali atum, ha, West Bengal pen kevang, UP Bihar pen kevang, Bihari atum, Bangladesh pen kevang, Bangladeshi atum le Karbi aphan ke nangpajokji nangchisongji atum kevang melo don atum. Lu non lo non sita itum Karbi Anglong kedo Karbi atumsi ilitum ke dak kachisong chot pu lake. Ning chipi si keme. Ilitum kevir ahut ke pinso atumsi vir chotji, kevir ahut ke Karbi akhei kevir te so-arlo atumsi vir chotji pu kali. Vir rapyaji. Mo ke organization atumsi vir chotji, netum politician atum ke virve, netum media atum ke netum ke virve pupe. A-Karbi masi vir rapyaji. Lapusi virve aphrang abangke ilitum ning isi dora chisong thip si nangpo abang. Politics ta paklem nangji, politics ta paklem nang, pudun thai ave. Nang corruption ta klemnon, corruption atangka ke pining le chote ta moning ta nangleji, lason a-fund ke central pen. Nang thekser abang, jongsi dak council chari le putangte. Flowing the fund ke, flowing lo. A-Karbi jongsi ik-e pute, mo puro ko trillion, trillion pute itum scheme ta, poisa ta dak van unlang. Vangbompo lake, jutjelo. Sitame a-Karbi ke konane central pen nangtum aphan non lakh isi, lakh hini a-Karbi nangpathaipo pu. Doji ma lapuson. Lapusi nelitum matha abangke khei kevirji lapen longle phelang kevirji along abangke nelitum ke pran amui damdet sitame labangke seng tong abang chipiponpo don atum, lasi kachiningri abangke methang a-Karbi do-an abang ningpung thati, mek prang no. Nangtum ke chome ason ta chonon ti, kecho kedok ta chonon. Ta nangkhei lapen longri abang arjap si nang. Athe nelitum ke ha nangkethe nangding ta phirui chutuk chot chutuk chot pensi nangkethe nangkeding osomar pinang. Netum chini. Neli kethek-o, kere-o lapu abang puta kali. Tapi pulo neli ning matha abangke. Chongvirpiklo don atum. Chongvirpiklo, bang adet chongvirpiklo. Bang adet nangli inchi isi chimi along thek along leta nangli kedoji aphan, nangli mo, nangli kai dotik kepethirji aphan nohok ta longle chet ta nangpi bang le. Ta Karbi atum ke kejoi si pi bare. Karbi atum ke patta ta hutai bare. Pi pulo council atum ke. Pi pulo nangtum officer atum lapu-an ke thek kere atum. Pi pulo nangkhei aphan si langplot ke. Mo nangtum nangso nangsu itum aporial, netum akevir nangtum ta nangvirdunpo. Hala abangke chichini rapet si nangpo abang. Lasi pini ta bangso alam kevan abangke dak Manja along amatsi don ingkoi don thomkep non-tribal atum nanglitum dak pen lang-on arju tame nelitum pini labangso alam pachetak ta pote media atum adon adon nangtum arjunon, nangtum chinipo. Sob council pensi NOC, council atumsi patta kipi. Manghuli me don atum. Sitame ha nelitum Nilimlak, ha inglong atok ano, non ha Tapak asong ason, ha border along kedo Karbi atum, nanglitum adon adon humri ra patta do-iklo ma pu arjutha. Nangli ningkan nanglo kedotang. Ningkan koi thomkep, ningkan thomkep, ningkan pharo ta kelepo. Nangli patta dolo ma ante pu arjutha. Latum arideng patta ave. Tangte, pini penap kevang atum, influx. Konat pen nangkevang ane, angkur aphelong ave atum ta ladak voter rights ta do, patta ta do, ahem ari ta penap penap di kevang ke, itum ningkan pharo pen ta itum ke, non anta phelang ahem arve titi, bang ke kuki dalan. Lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kethekthe apot vangsi puji. Karbi Anglong Autonomous Council atum bang ke patani kepathe lapen alam aphan opportunities kepi ajoinesi pini Karbi atum ke lapuson akesung along along. Panisi ke songhe atum ason ke. Emethang tribal lo. Karbi ta tribal lo, Dimasa ta tribal lo, Naga ta tribal lo, Kuki ta tribal lo. Tribal atum ansi bang achu kevung pen kachithur kachithur. Pi apotlo, methang Karbi atum hadak charjapdun nangkok. Bang lapu ansi itum along, itum alongri along lapu ana chiplang. Itum ha Bihar, UP dam pen lapuson chiplang lo ima. Ilitum ke lang-e-vek ta ke chohang thai ave. Lahelo don atum mane ili Karbi atum abang ke ning isi do sinang. Kevir akali le pute ilitum labangso akachetonte lo, akacheprat abang ke ilitum nangli pen neli a-Karbi amen amatsi avi biat. Lasi neli lapu ansi pachinilo lasi. Tangte pini abirta ke lapu ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.